Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat nang misteryo ning ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat a atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Mag-orasyun tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring i Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu kekongan. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramentu ning matrimonyo. Mr. Val Salayog, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Micah Patricia Aguilar, a manuknangan Santa Catalina, Lubao, Pampanga, makatakdang kasal king March 27, 2021, a maganap king Jesus the Eternal Word Parish, Anunas, Angeles City. Mr. Ronel Herrera, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Janet Joyce Pinpin, a manuknangan Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king March 20, 2021, a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Jesus Antonio Pineda, a manuknangan Dolores, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Ana Patricia Carreon, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king March 10, 2021, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage a pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. O, kasi binye ne nga bell, sabi na atin kayu kanu, atin kayu kanu, ano. Ita, Nila Gopez and family, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Edwin Cunanan and family, Rita Luge and family. Special intentions, dari Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Juanita Abalos, Mr. and Mrs. Aldrin Cunan. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Bernardita king kayang first death anniversary, at Manuel Senior, first death anniversary. Para king 40 days nang Jose Corazon. Anti mu rin karing kaladua ra ri Leonor, Noli, Edwin, Ines, Pepito, Telesforo, Arturo, Maria, Aurora, Apolonia, Javier, Virgilio, Corazon, Feliciano. Atyu tana pu king kaduang Domingo ning Kuaresma. Talakad tamu pu at makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu misan pa king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, atyu tana king kadua nang Domingo ning Kuaresma. Kaniting misa, damdaman ta king Ebanghelyo nung makananu ing Ginu minukyat ya king matas a bunduk at minaliwa ya aske. Kaluguran kung kapatad, kaniting misang anyawaran ta king Ginu king ayukyatan tala, mitmung kapibabatan ding bunduk ning bie. Yabe tala kaniting misa ring kekatang kapatad a CWL king karelang Mass, makanyan mu rin ing pamitalaga at pamibayu rang pangaku ding kekatamung kapatad king EMDC. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, keka alang mayakit a yalino ning pamagbayu nune mu ing kaganapan ning bie at alang angganan a katutuan. Ibuklat mu ring pusu mi king siwala ning kekang amanu, at itimawa mu kami king amana ming dalumdum at tatakap karing panimanman mi. Ibalik mu ing sala ring mata mi, ban atangalan mi ing Anak mung mamaus kekami king kapanisian at pamagbayung pusu, uling mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King panaun a ita, sibukan ne ning Dios i Abraham. "Abraham," ngana keya. "Nanu pu?" nganang mekibat. Kanita sinabi ning Dios keya, "Ituki me i Isaac, ing anak mung kabubugtungan, a pakamalan mu, at munta ku king gabun ning Moria. Iyain me kanaku anting ain a durulukan karin king bunduk a ituru ku keka." Karas da king lugal a tiru na keya ning Dios, mitalakad yang altar i Abraham, at selasan na ing dutung babo na niti. Kaybat, dimput ne ing pataram, ban saksakan ne ing anak na. Dapot inaus ne ning anghel ning Ginu, ngana, "Abraham, Abraham." "Nanu pu?" nganang mekibat. "E me papaten o nananan balang ing anak," ngana ning anghel. "Ngeni balu kung tapat ka pin king Dios, uli ning e me pigkait keya ing anak mung pakamalan." Tinalanga ya i Abraham at miglalawe. Ikit ne ing metung a tupang lalaki a makasabit a sagu king masuksuk. Pintalan ne at dekap ban idaun anting kalibe ning anak na. Manibat banua ing anghel ning Ginu, inaus neng pasibayu i Abraham, ngana, Susumpa ku king kakung sarili, sasabian ning Ginu, anti ning e me pigkait kanaku ing anak mung pakamalan, pangaku kung panuanan da kang e makanyan-kanyan, at parakalan ko ring palipi mu. Maging kasing dakal do ring batuin ning banua, at balas king pampang ning dayat malat. Samsaman do ring siudad da ring karelang kasalang. Karing palipi mu, mipanuanan la ring sablang bansa keti king yatu. Matupad iti, uli ning pemintuan mu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Lumakad ku king arapan ning Ginu, king labuad da ring mabie. Lumakad ku king arapan ning Ginu, king labuad da ring mabie. Ya pa mu rin ing kakung penaligan, agyamang ngakung sinabi, lubus kung milugmuk king kasakitan. Panamdaman ning Ginu nung ing metung karing memalen na, mate ya. Lumakad ku king arapan ning Ginu, king labuad da ring mabie. O Ginu, aku ing kekang talasuyu. Susuyuan da ka, antimo ing pamanyuyu na keka ning kakung indu. King kamatayan liligtas mu ku. Keka kakung idaun ing ain ning kapasalamatan, at ampanganan king kakung panalangin. Lumakad ku king arapan ning Ginu, king labuad da ring mabie. Ding kakung pangaku king Ginu, kaku lang tuparan, king katipunan ding kekang memalen, king santuario ning templu mu karin Jerusalem. Lumakad ku king arapan ning Ginu, king labuad da ring mabie. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ing Dios atyu king panig tamu, ninu pa ing makalaban kekatamu? Pati na ing sariling Anak na, e ne pepasubalian, nune dinaun ne para king ikakayap tamu. Nung pati Anak na binie na kekatamu, ipagkait na pa kaya kekatamu ing nanumang malyaring aibie na? Nanu ing makapamarsala karing pinili ning Dios? Nung ing Dios mismu pepayalyan na no nang sala, ninu pa ing makayatul karela? I Kristo Jesus kaya? Aliwa, e mu ing mete ya para kekatamu. Sinubli ya namang mebie at atyu king wanan ning Dios, at mamilatan ya para kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minukyat ya king matas a bunduk. Ding bukud mung tiki na ila pin di Pedro, Santiago, at Juan. Samantalang makalawe la keya, ikit deng minaliwa aske. Ing imala na, meging maslag king puti a ing ninuman e ne apaputing makanyan. Kanita mu rin ding atlung alagad ikit de i Elias ampon i Moises. Makipagsalita la kang Jesus. Nganang Pedro kang Jesus, "Maestro, mayap ing keti tana. Gawa kung atlung tolda, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." I Pedro ampon ding abe nang alagad mitakutan lang e mu nanu, inya e na balu ing sukat nang sabian. Ing metung a biga linto ya at lilungan na la, at meramdam ya ing metung a siwala ibat king biga, ngana, "Iti ya ing anak kung kaluguran, pakiramdam ko keya." Kanita mu rin miglalawe la king makapadurut, dapot ala nong ikit a aliwa, i Jesus ya namu kayabe ra. Samantalang kukuldas la king bunduk, maigpit nang penabilin Jesus karela, "E yu panyabian kaninu man iting ikit yu, anggang ing Anak ning Tau e ya pa subling mie." Pemintuan da ing panabili na, dapot ila-ila pisasabian da ing bage mepalyari. Nanu ing buri nang sabian king pamanyubling mie? Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu. Nukarin ta na kasi? Ala pa, magumpisa ta pa. Kaluguran kung kapatad, atyu ta na king kadua nang Domingo ning Kuaresma. Anyang milabasan a Domingo king first Sunday of Lent, dimdam taya pu ing, aku na, takalingwan da ne. Ing, e wari pigkanta ra ko pa, "Hoy, lumapit ka." O, tuksu, yapin pu ing tungkul keng mumunang Domingo na ning Kuaresma. At nung balikan taya pu, anyang ing Ginung Jesus, dela ne ning Espiritu king disyertu, king malangi, at karina pu aranasan ing pamanuksu kareng atlung K nga tamu, kayamanan, kasikatan, kapangyarihan, at akabyusan. Nung anyang first Sunday, atyu ta keng disyertu, ngeni namang kaduang Domingo, manik tamu king matas a bunduk. Nung makananu ing gewa na ning Ginu, mig-mountain climbing na ko pu. Atin na kong inukyatan metung a bunduk. Ha, daig na ko ning paring mataba, ne pu. Anya pu atyu ku pu king dati kung parokya, pablasang malapit ya king Magalang. Siguru ring aliwa kekayu miras no karin. Atin la pung ausan king Magalang ngeni banal a bunduk ngana. Atin la pung life-size Stations of the Cross. Anya pin, mening aya ing paring mataba. Inagkat ko reng parokyanos ku, sabi ku, "Magstasyun tamu." At ngeni, balang Holy Monday, e ku balu ngening pandemya nung gagawan da pa, pero every Holy Monday, parti na ne ning Holy Week celebration karin, mamanik la ketang banal a bunduk o neng Mipasusu yata. Ing paring mataba ne pu. Anyang atyu na kekarin, kaya akit ku. Kaybat na pala ning kapat, ngaku, tutu nang bunduk ing ukyatan. O neng, e na ku man makapayali. Dening aliwa ngara sinabi, Among, keni na kami mu pu ne, ami. O sige, ala rugu sa pilitan, ngaku. Pero ing paring mataba, mangapilitan ya, uling yang menagkat mumunan dili. Kadwa keta, yang manungge. Nya pin, e pu malyaring e ya manik. Nya ngaku sasabi karela, paunan yu ku. Paunan yu ku, istung likwan yu ku, pailakwan na ku pin man keni, ngaku, ikayu nang manik karin. Ay, lugud ning Apung Ginu, anya pung atyu na ketang kalabing aduang istasyon. Pupurian da ka Ginu, at layun sasamban ne pu, makanyan ing boses ku. Ayan, kalabing atlu, metung namu, metung namu, metung namu. At miras kami pin pu ketang kalabing apat, ing pamanyubli nang mebie ning Ginung Jesus. Wow! Bakit? Atyu na ke pu ketang matas, at ketang kalabing apat a istasyon, actually, balamu ing akakit mu the whole of Central Luzon. Kasi atin lang ku tuturu, yapin na pu ita itang ausan dang kai, ngara, itang kanyan-kanyan, Tarlac na pu yan, ngara. Ini pung keni, ita itang tete ning Bamban, ngana. Itang keta, Mabalacat na pu yan, ngana, ing Clark, ngana, o ita pu itang airport, ngana. Wow, akit mu ngan, ing e gana-gana. Anya nyang katipa mi, yang kukwentu ra karening pepailakwan. At nanu mang karagul a sisi rening melakwan, apagsidsad mi ne, ngara, balu pu ing sasabian da, o nung ya mung misadsad ya, ikami, ali kami, ngara. E la pu mamulang ne pu. Kaluguran kung kapatad, o yan ing nyaman na ning mamumukyat king metung a bunduk. Sometimes when you reach the top, potang miras na ketang babo, maliwa ing perspektibo mu king bie. Manakit kang mas malawak pa kesa ketang sadya mu nang akakit. O yan ing kekatamung pigunaman kaniting kayabakan. Ing Ginung Jesus menik ya king matas a bunduk. Ume nang dalanan ing sakripisyu, pero balamu mu, in the human way of looking at it, ne pu. Anya nyang menik ya king matas a bunduk, ikit na, ta kayabe ne i Elias, akayabe ne i Moises, balamu mu, pepakit dang malino kaya nanu ya talaga ining sakripisyung iti. Lakwas na para karing alagad, a mitatakutan na, a milalako na pu lub, masisira na lub, anya pin anyang pakit ya king matas a bunduk, karin de balamu mu in-affirm, the Old Testament affirming the mission of Jesus through Elijah and Moses. Kaybat damdaman me pa ing siwala. O yan ing kaluguran kung anak, kaya tutu kung matutula, pakiramdam kayu keya. Talagang mengasikan ing lub na para arapan na ing sablang a iti. Kaluguran kung kapatad, o ini ing akit tamu king ebanghelyu ngeni. Wa, manik ka king matas a bunduk, e malyaring e kami sakitan, e malyaring e kami bayatnan. Pero karas mu naman karin, karin me akit ing tune nang ulaga, ing akit ing tune nang aske ning kekang bie. Anya pin siguru ini ausan tayang pamanaliwa aske. Minaliwa ya aske ing Ginu, uling minaliwa ya panlalawe. Minaliwa ya king keyang pamanarap kening kayang misyun. O yan ing aranasan na ning Apung Ginu. Itamu pu kanu king bie, mialiwa mu naman, atin nang mababa, atin nang matas. Kaya kailangan meng ukyatan ing matas. E malyaring sabian mu karetang aliwa, antimo itang milyari kekami, keni na kami mu, ngara retang aliwa. Pwede naman te. Nya ita, you will miss the opportunity. Mawala itang pamikatagun a ita for you to grow. Para ika, sikan ka pang lalu. Para ika, akit mung masalese ing hamun na ning bie para keka. O ining panagkat na ning kaduang Domingo na ning Kuaresma. Anya pung Biyernes, manwala ko tali, manwala na kayu. Megbisikleta ya ing paring mataba. Ye. E ko kokontra ikong EMDC, e ra ko i-renew e. Ika, so, menik kami pu kening, kaya kami menik pala, magbisikleta kami mu keni pu king Lakeshore. Anya pung miras na ke kening San Rafael, metung kareng sakup tamu. Aro, uling madalumdum pa. Paldak, paldak, paldak. Aro, aro, po, babayat ya. O, babayat ya ngaku. Aray, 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 aray. O, babayat ya. Kaybat apansinan ku, babagal ku. Babagal ku. Aro, aro, aro ngaku, e na ku ata misadsad ngaku. Ot babagal, at saka ku pu babayat ing kanakung pamagbisikleta. Kaya, ipas no. Ba, meyan yang pasibayu. Only to find out, atsu na ku pu ketang babo na ning NLEX. Atsu la ke saken deng lalam, tapung malating tete karen, atsu na ku pu ketang babo makanyan. Alben mu na ngaku, neng kai pala sung mumukyat ka, mubagal ka. Neng kai pala sung mumukyat ka, masakit yang bagya, at misakitan ka, manasakit ka. Pero naman, kaybat na ita, atsu na ka ketang babo. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, mialiwang klasing pamanukyat king bie ning malang metung. Nung metung kang estudyante, ing pamanukyat mu, yapin ing pamag-aral mu. Pero malyari mu sabian, e na ku bisa, keni na ku mu. Unya ita ken na ka talaga. E ka mukyat ketang entablado na ning graduation. E ka manik ketang bunduk na ning tagumpe. Makanyan mu rin king bie. Nung sabian mung keni na ku mu, I won't aspire for promotion. Oy, kontentu na ka ken. Pero ken na ka talaga. E na ka mangat, e na ka miyukyat. Dakal king bage pagnasan tamu, kailangan la rugung ukyatan balang akamtan. Pero kailangan mu pang mibayatnan, neng kai kailangan nang bumagal ning bie. Pero it doesn't matter. Ing importante kasi, kabang mibabayatnan ka, kabang magkasakit ka, kanita ka pu pala lakwas sisikan. Kanita ka pala lakwas titibe. Kasi pu rening cycler a kayabe ming professional, ngarang sasabi, ay among makanyan talaga, pero kanita ka sisya satud, ngara, tutu pu ita. Kanita ka sisya satud, bang kanita, sisikan ka resistensya. Ken tutuk yang agyang makananu la pakatas ngana, agyang makananu ya pakarayu kanta, agyu mu neng paldakan. Makanyan ya naman siguru ing bie ne pu. Potang kaybat da ring mangatas a inukyatan tamu, you were able to have a wider perspective in life, pati na reng misyun tamu king bie, kanita ya lakwas maging mayan. Pero bayu ngan ing sablang a ita, misakitan ka pa. Is this not the passion, the death, and the resurrection of Jesus? Kailangan ya pa mung mibatang dakal a kasakitan, bayu mipaligayan king pamanyubling mie. Nya kening ebanghelyu nasabi na kareng alagad, e yu papanyabyan iti, anggang e subling mie ing Anak ning Tau. Itamu ngan pu, kabayat na ning bunduk daranasan tamu ngeni, kabagal na ning bie, ne pu, at sabian ta na sigurung kasakit na. Pero naman, ditak-ditak, mipapatibayan tamu, mas lakwas tamung maging masikan king kekatang kasalpantayanan lakwas na king Apung Ginu. Amen. Ngening aldo iti, kekatamung komunidad, parokya ning Mayap a Pastul, ding kekatamung Extraordinary Minister for Distribution of Holy Communion, pasibayu tatalaga ra ing sarili da king mipnung kagiwan, kasuyuan at katapatan king miyabie katungkulan karela, at patunayan da iti kapamilatan na ning karelang pamaglapit. Brother Peter B. Balois, Brother Ferdinand A. Barrera, Brother Rodrigo B. Batak, Balang meyaus pu, talakad mu. Brother Abelardo A. Canlas, Brother Feliciano P. Canlas, Brother Julio Cesar D. Carreon, Brother Lordino R. Carreon, Brother Victor M. Kayanan, Brother Angel B. Cunan, Brother Rigoberto A. Cunanan, Brother Renato P. David, Brother Roman Dimabuyo, Brother Romerico P. Dizon, Brother Jesus T. Evaristo, Brother Jose Roy R. Gomez, Brother Orlando C. Gopez, Brother Nestor L. Lampa, Brother Ricardo V. Lacsamana, Brother Florante Layug, Brother Eduardo Lee, Brother Renato G. Manyalak, Brother Romeo B. Matic, Brother Leonardo S. Pacundo, Brother Joel N. Pangilinan, Brother George M. Regala, Brother Romeo A. Santa Cruz, Brother Jacinto S. Serrano, at Brother Lordino C. Soriano. Kaluguran kung kapatad a makatipun ngeni keti, pagmasusyan taya ing panibatan at parasan ning selebrasyun ning bie Kristiano. Iting selebrasyun yapin ing Eukaristia. King Eukaristia magaganap ing lugud nang Kristo, at ing lugud a yan, babie ne ing pamikatagun kekayu para ipakit ye karing para yung tau a tatanggap king katawan nang Kristo. Ngening pinandit a iti king arapan ning Dios at ning Santa Iglesia, lakwas ning parokya na ning Mayap a Pastul keti king Bulaon, detang mekaganap karing miyayaliwang tuntunan at mekonforma king Arsobispo ning San Fernando, Most Reverend Florentino G. Lavarias, mare-install lang pasibayu para king kasuyuan ning EMDC ngening banuang 2021 king lebel na ning parokya. Uli nita, aduan ku kekayu ing itas yu la ding gamat yung wanan at pakibatan la ring makatuking kutang. Pakamalan kung kapatad, tatalaga yung pasibayu ing sarili yu para king kasuyuan ning EMDC? Opo, tatalaga ku. Ipangaku yu arapan ning Dios at ning keyang balayan keti king Mayap a Pastul, ing alang patanat a pamiyubug espiritual, lakwas na anting miyembru na naman ning Adoracion Nocturna Filipina, king pamiyubug espiritual king bie yu para sumulung ing kekayung espiritualidad. Makasadya kayung mamintu karing sablang tuntunan ning Arkidiosesis ning San Fernando para mu naman king panyulung kekaba ning bie yu. Ngeni pu, bendisyunan da kayu kambe ra ring kekayung logo at ID. Kabang mamendisyun ya pu ing pari, lumapit la ring makibale at pasulud la ring medalya at ID. Kaybat siklaud la ring EMDC. Kekayu pung kapatad kung EMDC, duku yu ring buntuk yu. Ing Dios a panibatan ning sablang upaya at kasuyuan, patnubayan na kayu king bie at obra yu, pasiknangan na sa ing grasyang makapagbanal kekayu at saupan na kayu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu agkatan ku ring kapatad a EMDC, talakad. At antimo pung pamananggap karela king bayung pamitalaga ra king parokya ning Mayap a Pastul, palakpakan tala pung masikan. Panimunan da kata ngeni king pamipasyag king kasalpantayanan. Talakad pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios e ne pepasubalian ing keyang Anak a bibitasa tamung kaybat ning anti kaniting kalam, e ne tanggian ing nanumang aibie na kekatamu. Kambe ning kasalpantayanan, manalangin ta king Ibpa, at ngatamu pung sumabi, pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king kapanaligan na king Dios, malapit ya kekatamu, at antimurin karing masolu tang kalungkutan at sabla tang apagsubukan, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para king tetagan at katapatan, bang ala tang kupas gagawang matulid at mayap, agyang potang mangailangan maragul a pamagkapilit, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing makabuklat a pusu't gamat, bang sumaup karing sablang daralang kasakitan, manalangin tamu king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king kapayapan at bukud mung ing Dios yang makaibie at makatabi king sablang takut, manalangin tamu king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king pamisang metung at pamitatambayan karing kekatamung komunidad Kristiana at kambe ring sablang taung mayap a pilubluban, manalangin tamu king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king mitmung tiwalang kasalpantayanan, a e tamu mabating king kamatayan, nune miligtas king panganib kayabe nang Kristo karing gamat na ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, iuli no sa ning kayarian ning maligaya ning kapatad tamung meangun bie, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin tamu king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ginu, nung atiu ka king panig mi, ninu ing lumaban kekami? Ing Anak mu, manigapu ya para kekami. Pakiramdaman mu kami at pakiramdaman me, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Papagbanalan mu kami, O Ginu, ilako na sana niting Eukaristia ing kasalanan mi, ba keng makapagsadyang magmasusi king pamanyubling mie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King banal mung bunduk, bilalag na ing keyang ligaya arapan ding keyang alagad. Sidya na no para king lalapit nang kamatayan. Nasa nong ituru, kapamilatan ning batas at ding propeta, king ing mipangakung Kristo, kailangan ya pang dumalan kasakitan bayu ya miras king ligaya ning keyang pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Dios kang mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kinabus mu kami, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ding kekaming Arsobispo Florentino, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king kekatang mapamakalulung Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekaming makaulu mung gamat ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu. Ginu, pasalamat kami para kareting banal a misteryu a mamatad kekami keti king yatu king metung nang dake ning tutuking bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapilan pung announcement, keng pung aldo a iti, yapin ing kapitu nang aldo ning Parish Week celebration, at talaga tamu pin pung pasibayu binayu ding pangaku ning renewal of commitment da ring kekatamu pung EMDC, palakpakan tala pu. Keng pung kaduang misang alas 8, ren naman pung Lectors and Commentators Guild. Pota pung gatpanapun deng youth organizations, Parish Youth Ministry, ampo reng kekatamung choir, at bukas pu den pung pagkamali mi El Shaddai, ampo pang Greeters and Collectors, nung e ku pagkamali. Ken ne pung Miyerkules ing kekatamung anniversary, ya naman pu ing oras ning misa alas 5 ne ning gatpanapun, pero itang abak, yapin pu itang panagkat mi kekayung gift giving tamu sana on the first quarter of the year. Keni pung aldo na ning kekatang anibersaryu. Mananggapan ke pa pu reta pung kekatamung gift food pack, food bags, malyari tamu pung idake kareng kapatad tamung lakwas, mangailangan kekatamu until Tuesday, ganya mu pung Martis, buung aldo. Sana pu timpan datang, ne pu, dakal a salamat. At every Friday pu, atin tamu pung Stations of the Cross. Nag-umpisa ya pung 4 o'clock, nung e ku magkamali. Starting pu kanyan, this Friday mu, first Friday ya kasi, morning ya pu ing misa at kaybat ating holy hour before that, kareng apostolado ning panalangin. Ala pung kumpisalang bayan for this Lenten season. Anya, samantalanan yu pu na during adoration, atyu ku pu ketang gulut for confession every first Friday ini. Ngeni, every Friday ku ne pung gawan, before the Mass, during the Stations of the Cross, magpakumpisal ku. Nya reta pung bisang mangumpisal, feel free to come during the Stations of the Cross. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ay, wait a minute.